Koordenadór ekipa ZEEDOA, João Gonçalves, relata progresu servisu no preokupasaun kona-ba ZEEDOA ba Primeiru-Ministru Xanana. Sesta-feira ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho Koordenadór Zona Ekonomia Espesiál Dezenvolvimentu Oekusi Ambenu, João Gonçalves, iha Palásiu Governu Dili. Hafoin enkontru, Koordenadór Ezekutivu ZEEDOA, João Gonçalves, hateten, objetivu enkontru ho xefe governu ne'e atu hato'o informasaun kona-ba andamentu servisu ne'ebé nia rasik lidera hanesan Komisaun ZEEDOA iha Oekusi, aleinde aprezenta mós relatóriu kona-ba viajen servisu ba Batak, Indonézia. Aleinde ne'e, Komisaun Ezekutivu informa mós preokupasaun kona-ba orsamentu ne'ebé limitadu, tanba ne'e xefe governu husu atu hato'o pedidu kona-ba montante orsamentu ne'ebé presiza ba implementasaun programa no projetu sira. Ha'u husu audiénsia ne'e ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hodi hato'o informasaun kona-ba progresu, andamentu servisu ne'ebé maka Komisaun Ezekutiva ne'ebé ha'u lidera hala'o daudaun iha Oekusi. I planu sira ba oin, hato'o mós relatóriu kona-ba ami-nia vizita ba iha Batak, i ko'alia uitoan mós kona-ba ami-nia orsamentu ne'ebé ke limitadu tebes, tanba hanesan imi hotu hatene, projetu rezolusaun ne'ebé aprova husi Konsellu Ministrus, dehan iha ne'ebá ke ami mós sei uza orsamentu RAEOA nian. Ou ida-ne'e ne'e iha hanesan kustus ne'ebé maka sai elevadus, i orsamentu RAEOA la iha fundu sufisiente ba kontempla ida-ne'e. Ida-ne'e maka hato'o mós kestaun ne'e ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru haruka ami hatama be proposta ne'e mai para depois nia haree ho Ministériu Finansas, oinsá mak bele rezolve problema ne'e. Ne'ebé, kona-ba progresu servisu iha husi Komisaun Ezekutiva ne'ebé maka halo estudu kona-ba estabelesimentu Zona Ekonómika Espesiál de Oekusi Ambenu. Ami iha progresu ne'ebé di'ak. Hanesan imi hotu hatene, ami iha tinan ida para atu remata ami-nia servisu. Maibé ami espera katak iha fulan, to'o finál de agostu, liuliu setembru nia laran ami bele remata servisu ida-ne'e, hodi aprezenta relatóriu mai iha Primeiru-Ministru para depois lori ba iha Konsellu Ministrus. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.